Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Yuyarispa ñawpaj kawsayninchista. Entrevistas con sabios de la comunidad. Qhawarispa identidad cultural, costumbres, saberes ancestrales. Waranqa watas pasachun, ama chinkachunchu. Waranqa watas pasachun. Ah, mayqen sutiykuyki imataq kashan sutiyki? Qampata? Noqa Andrés Vázquez. Andrés Vázquez. Ah. Qan kaymanta kanki? Kay Motayamanta kanki? Motapi tiyakun. Paranchiñiraya. Chayrayku ama paranchu, ch'akipushan. Parin quimicalla kasqa mana ukhukamachu pasayas. Ah. Kuna rupatenqa ch'akirpapullan. Ariya. Qayna watamanta astawan señorita pirro. Ariya. Kashtiwchu imachu. Chay imachus chayrayku maltacha portakunchis. Imachus kuntini. Ari. Chantaqa ari kirariku kiraytaqa phuñinanpi kantu kantusnin kirariku. Kunanqa igual. Ari. Chay aguantajtiyta ch'ampiyakuylla chantaqa kuraj parteqa ch'akipun ajuspuru. Manaña kawsanapaj jinañachu. Jinaman rijch'akun, eh? Ari. Ari, unayqa sumitaqtacha poqoq tukuyma paritapis paraqcha tiempitumpi. Unayqa ima tiempo kay tiempopaqqa ñacha kaj, eh? Ah, ari. Qhechua parlayninchej ch'uwaña kakuchun. Qhechua parlayninchej ch'uwaña kakuchun. Munani chivota. Ah, ve. Asnapi kuna jinaqa Ah. mana correro jinachu. Kay San Juanmanta jaqaymanqa ari t'ankara q'apachan. Ah. Carvapis chivopis q'apan. Kay tiempo. Imajtin ah? Chantaqa correroqa mana, uwijapis mana. Mak'apanchu? Imajtin mak'apanchu? Ah. Imajtin mak'apanchu? Mana t'ankarata mikhushanku kunan jina q'umirta chay Ah. q'apachan nata napsa lechinpis jaya ari carvataqa Ah. noqata ashkha karqanku. Ya. Vendipun mana atispaña. Ah, vendipunki. Kashanrajchu pero kunan niñachu. Eh. Kapusan, kapusunkirajchu nichu. Kaypi ashkha kanku. Ah, kapusunki ashkha. Chaytacha michimunki ah. Eh. Qanchu michimunki? Ma waymi michimun. Ah, Pay mana atinñachu chanta vendipi uwijay toro, carvay toro q'alata. Ah, munanki vendeyta? Ah. Kuna rantikuni aychata. Ah, rantikunkiña. Imajtin. Kashajtinqa ma ruwakuqchu kayqa. Ya. Awiri wishuchu. Ari, ah. Ruwakuwaj karqa. May hatun diapi Santiagopaj, Carnavalpaj, Todos Santos, chaypi. Chantaqa ma qhasi tiempoqa mana. Kunanqa igual qhasi tiempo, mana qhasi tiempo, aychaqa igual. Valiymi chaypi kunan 40 kilo. Ari, ah. Tawa. Chay iskitaypi imaqa ari aguantay. Ari, ah. Pero kan mikhukuwaj, ah. Eh. Chay ovejasniykita mikhukuwaj kan aychitanta. Manaña kawsanapaj jinañachu.